Kia gucha kurusia ebango ensemo ase omugati naboigo amabere nigo abakenya abageneta gwesokia bene naboigo kurwa ebirengeri byabo kubwatikana ninganeyo okwana nigitaseni kia Ndizi TV nigo bene kebna niga abakenya bange barachiko chandika chinga kiligo lirio amabere naboigo omugati rirabe ligo kina ekiagera nigo bagutumika ebintu ebyo asekera obugima bwabo boigo nigo bene kebna nigo abange barabe bagusinywa kugura ebintu ebyo asa abange barabe bagutumika chindagera cyakira lituko elinde kwane kebna ngoigo tabare asendagera yabo yamambye nataka kuiranira iguru yegente kana igwetema serikali ne banki te komenta amaguri y'omugati hamwe n'amabere maite omugati n'amabere naro guchinkorora ibintu emiki emenge gutumia ekero bagukire maambi kiagera uno omugati aba number of course mechinere tanyare kugura omugati lakini rero kero okorigereri abana abange mbategete banywe echae n'omugati gose rindazi mama ekero bone rigori rikogenda iguru ebi nebintu abantu abange buna chitawuni mbabwati rabwoni mbabwati toke bono omugati noro omwana agoeteria omanya kogenda esukuru naende ekero biachire iguru buna bari omanyete amang'ana ya economics nere ekogera inflation yagenda iguru nonye ase bari bakoonia amabere rende rigori ekero rigocha kogenda iguru marange naende oria amabere aria eng'ombe nkatari kogenda iguru mbari ba echifactory bakomenta agenda iguru so timanyeti onye ndiri ekonyarekana nenchera ebange enene Kenya iga naende ntware komenta gento kende kiagera ase twaikirete bono komenta tore mpaka kera egento na ekero twakomenta kera egento ng'oro ogocha konyorana abanto mbari kogora binto naende ekero batari kogora kiara bono omonto